Why did you choose Osaka University? because I wanted to go. ペラペラや。グレーメンハズゴミツトヤ、皆さんどうもこんにちは、トウエです。今回は日本人に急に英語で質問したら英語で答えてくれるのかっていうドッキリを仕掛けていきたいと思います。このチャンネル初めてのドッキリ企画ということで、僕自身ちょっとワクワクというかすごい緊張してます。まず最初になぜこの企画を取ろうと思ったのかというと、日本の英語教育って英語をアウトプットする機会がほとんどないので、十分な英文法とか英単語の知識はあるけど実際には話せないよねって言われがちですが、じゃあ実際に日本でもトップクラスの大学に通う学生たちの英語力はどうなのかっていうのを疑問に感じたことがきっかけでした。ドッキリ企画第1弾となる今回は、大阪大学の学生さんたちをターゲットに最初は日本語でインタビューして急に英語の質問を投げてみようと思います。そして今回の企画は、あの有名 TikToker の MC タカさんがされてるものを参考にさせていただいたので、皆さんもぜひそちらの方もチェックしてみてください。それでは早速ドッキリインタビューの方をしていきたいと思います。 Let's get going。 どういった勉強をされるんですか？工学部とあんま変わらないです。じゃあ結構機械系というかロボットとか、なんかそういうことしてる人もいるみたいです。私はあんましないです次は、4回生ということは次院行かれるんでしたっけ、はい、次またどういう感じの科目を勉強されるんですか？生き物についてやります。すごい。 So, Why did you choose Osaka University?ね、英語の方がいいんですか、日本語でもいいですか？ Up to you, up to you。家から近いから。ああ、いいか近いか。なるほどなるほど。外国語学部は結構英語メインにされるんですか？そうですね、英語だけじゃなくて25の専攻語がありまして、まあ、英語を中心に各専攻語の勉強をするという感じになっております。ちなみに何の言語を学ばれてるんですか？僕はロシア語を勉強してます。ロシア語、英語だったらまあね、義務教育で習うじゃないですか、はい、ロシア語はまた全然違うんですか？そうですね、発音から何から、あと何より文字が全然違いますね。英語も話されるんですか、その学部では一応？はい。あ、そうなんですね。 So why did you choose Osaka University? because I wanted to study Russian language in Osaka. Right, so how long have you been studying Russian?Only a month. Only a month. So, do you speak Russian? Yeah, a little bit speak Russian. What is your dream in your future? I can't tell so clearly. Uh-huh. Right, right, right. So you haven't decided yet? Yes. Okay. どういう言語を学ばれてるんですか？フランス語。フランス語。やっぱり全然違いますか、英語とフランス語では？違います。的にどういうところが難しいですかね。フランス語って結構おしゃれって言うじゃないですか。なんか響きがちょっとセクシーとか。なんかきっかけはあるんですか？きっかけはお母さんが大学の時に勉強してたって聞いて、あ、じゃあ私もやろうかなと思っただけです。じゃあそれはフランス語だけなんですか？それとも英語も並行して学ばれるんですか？1年生の時は専攻語以外に英語が必修で、2回生からは英語とか、なんか他に中国語とかいろんな言語から選んでもう一個やるって感じです。 So why did you choose Osaka University? 国公立で外国語学部があったのが you can answer in English by the way. What is your dream in your future? I want to work abroad. Right. 外国語学部っていうのはじゃあ英語をメインにあれですかされてるんですか？そうですね、英語、まあ、大体ただ英語得意っていう人じゃないと受けないと思うんですけど。そうなんですね、まあ、そういう人たちからしたら結構入るのは楽だけど、入ってから辛い。あ、そうなんですね。 So why did you choose Osaka University? Because I wanted to go far from my parents' house. ペラペラや。So what is a dream in your future? I don't have a dream yet, but I want to use Chinese, my Chinese to my job in the future. How long have you been studying English, learning English? I used to live in the US for 5 years. Really? ペラペラや。What is the most biggest difference between Japan and US? I think the people. Japanese people are a little bit not too so kind, mm-hmm. but Americans are really
kind to many people. Right, right, right. My last question is going to be a little tricky for you, I think, so I hope you don't mind. Which country is better to live in, like US and Japan? That's a difficult question, but I like Japan. Right. Yes. Uh-huh. Because I'm Japanese, I like really like Japan. Mm-hmm. Yeah. But I like food in Japan. Mm. Very delicious, healthy, mm-hmm. and yeah, healthy. It looks good. Mm. Yes. はい、ということで今回のインタビューの振り返りをしていきたいと思います。個人的に生まれて初めてドッキリっていうものを今回やってみたんですが、この企画をする前はドキドキというかワクワクというか、まあ、かなり緊張はしてたんですけど、今回は奇跡的に4名中3名の方が外国語学部で普段のクラスで、まあ、英語を身近に感じてる方だったので、まあ、ドッキリの方もよりスムーズに仕掛けられたかなと思います。まあ、結局大阪大学の学生さんたちは平均してすごく賢いっていうことが今回の検証結果かなと思います。急な無茶ぶりにすごく優しく答えてくださった学生さんたち、本当にありがとうございました。僕のインスタグラムと TikTok ではネイティブから学ぶ生きたい英語を面白くコント形式で紹介してたり、海外の友達たちと英語クイズをやってる動画を毎日配信してるので、これからもっと英語学習をしていきたいと思ってる方はぜひ概要欄の方からチェックの方よろしくお願いします。今回の動画を見て少しでも英語学習のモチベーションが上がったなと思ってもらえたり、これから今回の学生さんたちのように英語をペラペラに話せるようになりたいと思ってもらえた方はぜひいいねボタンとチャンネル登録の方よろしくお願いします。 Thanks for watching. I'll see you in the next one.